Bienvenido al lugar indicado. Bienvenido al lugar indicado. Bienvenido al lugar indicado. Donde el talento y la destreza se fusionan. Donde la música y el amor se juntan. Agreste México. Prepárate a recibir al grupo que viene a revolucionar la música regional mexicana. Su legado es la música, su misión conquistar todos y cada uno de tus sentidos. Los sentimientos ciegos que saltan a nuestra piel y verdadero amor eterno. Si el amor pierde la guerra, repito, no es normal. Cada instante vivido ha marcado el camino y la experiencia de su carrera. Y hoy están listos para ti. Michoacán, Zacatecas, Chiapas, Ciudad de México y Puebla. Todos representando orgullosamente a México. A mi querido amigo Cupido le dedico mi canción. Sin su ayuda hubiera podido conquistar tu corazón. El momento indicado ha llegado. ¡Vamos a mi gente de Salvador! ¡A ver, a ver, centro, cantarle bonito como dice quién. ¿Y dónde está mi gente de Salvador? ¡Esa bulla que se escucha! Primaveras, de mi Quisqueya, cuando se funda la estrella, plateando entre la iglesia, y si en ese momento que tú ya no me quieras, revísate, eso no es lo normal. Las nubes nos desvanecieron, con fuerte crecimiento, nuestro amor en turbulencia, pero vuela sereno, y si acaso me equivoco, y muere el intento, revísate, eso no es lo normal. Existe un corazón relleno, hay sentimientos ciegos, esa regla de Santiago, verdadero amor eterno, si el amor pierde la guerra, repito, no es normal. Porque en tu primera mi manera, siempre las minocinas, matando en nuestra voluntad, pero brillas sin medida, y no pierdo la esperanza. Esta tormenta pasará, que no merece viviendo, no es asunto de tanta gravedad. Tú y yo no podemos separar, por donde dices tú puede terminar. Si tú estás conmigo, el estrella llega a su final. Si tú no estás conmigo, me debas todo, yo te tengo que besar. Y a ver, pequito, que se escuche en El Salvador, a ver, se escuche esa pinche bulla mexicana. Y ándale.